nakalowa m'nyumba ya Simoni. Apongozi a Simoni ankadwala malungo aakulu, ndipo anthu adapempha Yesu kuti achitepo kanthu. Yesu adaweramira pa iye, nazazira malungowo, ndipo malungo aja adatha. Pomwepo amayi aja adadzuka nayamba kukonzera anthu chakudya. Dzuwa likulowa, anthu onse amene anali ndi anzawo odwala nthenda zosiyanasiyana adabwera nawo kwa Yesu. Iye adasanjika manja pa odwala aliyense, nawachiritsa onse. Nayonso mizimu yoyipa inkatuluka mwa anthu ambiri ikufuula nkumanena kuti, Inu ndinu Mwana wa Mulungu. Koma iye adayidzudzula osayilola kuti ilankhule, chifukwa idadziwa kuti analidi mpulumutsi wolonjezedwa uja. Kutacha, Yesu adachoka ku Kapenawo kuja napita kumalo kosapitapita anthu. Makamu a anthu adayamba kumufunafuna, ndipo atampeza adayesa kumuletsa kuti asawasiye. Koma iye adawawuza kuti, ndiyenera kukalalika uthenga wabwino wonena za ufumu wa Mulungu ku midzi inanso, pakuti ndizo zimene Mulungu adanditumira. Motero iye ankalalika m'nyumba za mapemphero za ku Yudeya.